wòrdu pèrdí for di dia 23 di e luna aki, ku ta djaluna. Nos a kuminsá hasi e melding i hasi e búskeda. Tur e dianan aki nos a sali pa busk'é. Mi kier a promé ku nos yega na e punto final. Promé ku esei, mi kier a gradisí na tur esnan ku a yuda nos pa e búskeda di mi omo. Ku pa 3 or i 51 nos a yega na un fin den e búskeda, unda ku nos a haya nos omo, pero sin bida. Tur kos ta indiká ku dor di ku el a bira malu, manera ku nos a avisá den e promé entrevista ayera, ku djadumingu atardi el a haya un tia, so e ta un pashènt ku a haya stroke 5 aña pasá, i e tianan a frekuentá kada bes mas hopi. I manera ku no nan a hay'é ta indiká ku el a haya e tia un biaha mas i e tabata su so. Mi kier a gradisí na tur instansianan ku a yuda nos pa e búskeda di mi omo, na mi famia ku nos ta pasando un momento hopi difísil, pasobra e ta algu hopi duru, na señora Melva di e Fundashon. Fundashon di Alzheimer, hopi danki, na e grupo di Kia K9 i e kachónan ku a bin yuda nos ayera, na tur esnan ku a yuda nos awe. Un danki pa boso sosten.